Pada seluruh hadirin, mohon berkenan, kita rambut kedua mempelai. Japuik-manjapuik secara adaik, akad nikah secara Islam. Buliah karajo kito dapek barakaik, jo bismillah kito jalan. Lah dihantak siriah dari Palasiang ka jauah lah bakirim kaba. Dikuik-dikuik urang di nagari, bakumpul-kumpul urang di tanah laut. Akhirnyo, sapanjang jalan itu, di hari nan sahari nangko, di baliak kutiko nan elok, ombak tanah angin pun salasai, hujan taguah api pun tarang. Kini lah marawa nan batuliah, kini lah padan nan baukua, sasuai jo janji dari karang kato dari bapakai. Kok dicaliak dipandang rupo, kok disilau iyo dipandang. Nanti-nanti nampak nan alah tibo, nan dijapuik kini iyo nan alah datang. Putiah kapeh dapek diliek, putiah hati bakada. Di lahia bagalombang nan basilek, di batin ka basa. Lahia banda barabah paku, parakok badaun siriah. Jikok kandak iyo sadang balaku, jikok pintak sadang bapiliah. Lah tagak marawa di tangah koto, gaba-gaba baranai panjang. Lah malapih baniah pusako, lah digua tabuah larangan. Tandonyo urang Minang baralek gadang. Kinari bukan kinari sajo, sakaji tumbuah jo ilalang. Kami manari bukan manari sajo. Kami manari manyambuik anak daro jo marapulai, sarato alek nan lah datang. Carano ameh, bajarino ali buatan tukang Koto Gadang. Dalamak tanun banamo silang suto, baturang jo padang ameh, baukia babungo rampai, basiriah pinang mangkok di dalamnyo. Niniak jo mamak, adaik jo limbago. Baitu adaik di Minangkabau sampai kini nan kami pakai. Ayam putiah tabang batali, di lurah makonyo maraok. Batalua di tungku sariak, anak tungku salah. Makanlah siriah pinang kami bapatah, bako di siko, pai-pai bako di caliak, sapah. junjuang. Buruang sinurak, buruang nuri, si cuniang di ateh tamata. Siriah di awak, tinampu manari, dek nan caliak, rami alek nan datang. Iya, alhamdulillah, rabbil alamin. Iya, saat ini kedua mempelai.